Ndakana ntego kwa beiraroro ase aborokyo ba grade 10 maega yechiko y'umurai bwense musike William Ruto kobolia chiskuru kubanchira aborokyo unabale ase chiskuru. Ego chiskuru chiri chakoria buya hasamate mwamane KCSE umwaka weta chiri chiarikia umubaro umonene usechiarikire umubaro monne bwa aborokyo be grade kyo 10 hekero chiskuru chinde chibwato umubaro mokemono. Gati chiskuru tuatalira ngamona St. Cyprian Biticha Senior Secondary School, Karantini SDA Senior School na boigo Nyeigwa Girls. Mulikito Steven Nyarikie Mbunde niga gutumanyia mange unaborokyo babere bagwikirana ase chiskuru echo. Magega ya serikali kubwatu kogochika koja chiskuru cha secondary Boroko ba grade 10 enjirende yonsi barachi chiskuru barangiriye nigo chiskuru achiacha koribuya hasa matemwa KCSE bagenderere konyora umubaro munene bwa boroko ba grade 10 kerechinde chagenderere kulikya umubaro moke ase skuru ya St. Cyprian Biticha Senior School yotoka se wodi yerigome bunge ya Tutuma Saba imeye county ya Nyamira nse umwarimu munene Ronald Onyanja eyu yaira boroko wabo bonsi bakora KCSE mwaka weta bonsi pigo che university nego ikabono nyara ya mentira borokyo 30 kurugo chika kwa monene bwense kubwato kwa abana grade 10 skuru yetu twanyorire ange 230 abange bamentete kero monene bwense president yetu ya tenga nyatubwati uniform tubwati official and SS school so bali bande bonsi bachete na mono bali bakuru around SS school tuliwakaribisha ine direct byaruete se president gati abarabu abasarasini babwate imechando batano 25 mbabwati uniform mukienda hata darasani mtaisa waona babwati uniform arafu batano baruete fees yani baruete fees lakini babwate uniform babo chabegete uniform no ene atabwati no ene liru beli admission yote banga present yate to ende school nonye nigo school eyo nigo ya irire chinjira cyo konyora ebitabu byo gosomya grade 10 wetera ko binyora so mtandao ekere serikali ya rule ebitabu byo gosoma byegesongo byoka grade 10 tuansire bitabu byegesongo mbiro nonye nabali uwaito banyorire chinotes kurwese chisimi kyabo kurwese internet chiria bagwenta gosomya atobwo gosomya pathway ya STEM social science nonye nats hivyo hata padri wa shule ni mwalimu katika taaluma yake na kila wakati anatusaidia kuwaongoza wanafunzi na kuwaelekeza. Nali request abaibuli bali batarareta abana na request abaibuli balia batokonya abana bo baje kurungerinde baikirane na abandi ase skuru ya Karantini SDA Senior School ase wodi ya Gesima ebunge UAU nigo yarikiri aborokyo 5 kurwa echiko ya serikali ebwato kwa ase goikabono yaikiri aborokyo 34 ase gwetera umwarimu munene Enoch Arasa asabira abaibori korenta aborokyo ba grade 10 eri gosire kinyore ekyo 24 serikali yatoeta abana 18 but tuwaikiri abana 34 gese direct werwewa umurai bwense na tevete nga mwana na tatuara uniform na tatuara fees ati wache enjereliare kurwelio ntwapoketa abana nge 8 iri nambe kagera egaika 34 yetu gwate banoiga na inde nko ngwapiri uche sabayuri ne community mwana ndo bwensi yotigalite nka bado ntugwata mabaga tuwata mabaga nabo tubwene tukia abana no enemia still nabo tukubaka mutete boss ase skuru ya Nyeigwa Girls asobo gatagati bo mocho Nyamira niwe wetera abagambi bagenderere campaign entindi yo kuriya borokiwa ase gwikabono banyora umubaro omuya gocha ase skuru yubene maega yo korea byasogote mu KCSE wetete nanche naroko bekerio giri nakiye ndi bwensi okoriwa anyamorocha abana bare binyoru bino parente goche skuru ya Nyeigwa ntuntore ready
obareceive Gendo nare gusaba abaibori baitu baritutharaikira meidi mwana tamasa gutukanuka okorete grade 9 na wende tukoro transit to grade 10. Stephen Nyarikimone, Ensoko TV, Kitutu Masaba, e county ya Nyamira.